Naata le de, naata le. Tiɲaaroo keta le. Tiɲaaroo keta le. Alhaji Mohammed, tiɲaaroo meeta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ de, bari ɲiŋ tiɲaari doo ite faŋo le ye ɲiŋ tiɲaaroo ke. Mun ne keta? Wii Barrow! Wii Barrow! Ye, fo ɲiŋ teŋ Gambiyanolu la war veteran ti. War veteran, war veteran, war veteran keta cat veteran ti. Je, fo n ɲe ali la kaŋ soosoo baŋ? M batu ŋa n ɲaa torotori foloo. Je. Wii Barrow! Wii Barrow! No, Alhaji Mohammed la ɲiŋ, fo ŋa First Lady visit foloo, ŋa a la celebration jiibee. Anduŋ n ka miŋ je soobee loŋ de. M maŋ a bee je, m maŋ taa bee je. I maŋ taa bee je dulaa le. Niŋ i ye a je m maŋ a bee loŋ, a bee la maŋ fo i ɲaa la. Bari Alhaji Mohammed, bankoo moolu faamata i la nation address la le. Kabiriŋ i funtita prisonoo kono, at least, i ye funti naŋ i ye nation address ɲaa kiliŋ faŋo. Ali ye a miira nte siyo le banta. Nte naa sii jaŋ ŋa a fo, Barrow ɲiŋ ne ke n na, Barrow ɲiŋ, Barrow fenkoo, fo nte siyo le banta. Nte ye meŋ je ɲiŋ dulaa to, wo kaaɲanta nte ma le. Alhaji Mohammed, ntolu be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee faŋo la tendiŋ. Alhaji Mohammed, nte faŋo meeta ɲininkaa, Alhaji Mohammed, ite faŋo, i ye i arrest ɲaadii le faŋo? N na kidnapping ɲiŋ, because nte fee, I was kidnapped. That is how I will call it. I was not arrested by the police. I was kidnapped by the Gambia Police Force. Seen noppa yi ngeen déglu. Adama Barrow caaxaanut de. Te gis ngeen place bi. Barrow maŋ caahaŋ de. Gambia. Matar, Gambia panta. Gambia panta. Ayi, bankoo panta. Panta, wala bangala. Alhaji Mohammed, ite lafita ka miŋ fo nte ye, ite nene niŋ Malta kaboo la. Bari Alhaji Mohammed, ite le cipita. Because Malta diyaata n ɲe baake. Yaaraŋ nte be wo Malta meŋ miŋ kaŋ, nte ka taa wo Malta sumu naa anti-crime. Alhaji Mohammed, jamaalu faŋo ye ɲiŋ Malta kaboo dii ite la? Mike. Officer Mike ye ɲiŋ ne ke n na de. Officer Mike ye ɲiŋ ne ke n na de. A ye Malta dii n na, ŋa Malta miŋ, n taata Malta sumu naa anti-crime. No, Fat Danso kana jele, ɲiŋ maŋ ke jele kuu ti. Alhaji Mohammed is very serious. Polisoolu ye Malta kenseŋo le saŋ nte ye, i ye nte samba anti-crime. Alhaji Mohammed, wo le nte jaakali, i ye Malta kenseŋo saŋ ite ye, i ye ite samba anti-crime. Yaara faŋ niŋ wolu ye doloo saŋ nte ye, nte bi taa kasoo la. Biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nana wo moyi? Nte, I'm always prepared to die. You can understand, I'm always prepared to die. You Gambians have decided that I should take the back seat. No, Oga ye miŋ fo tooɲaa loŋ, ntolu Gambiyanolu le faŋo ye ɲiŋ doŋo decide. But Gambiyanolu la ɲiŋ decision doo, a keta le komiŋ ko niŋ i ye bulutoɲee le bula i sindoɲoo ye. Hani saayiŋ a maŋ kileyaa moolu kuŋ kono foloo nak. Bari hani saayiŋ ŋa taa. I ko niŋ boroo maŋ mee, kooma tuulaa buka soto noo. Oga, ite relax foloo nak, relax. Kuwo maŋ futa a dandulaa to foloo nak. Hani saayiŋ m be journey ɲiŋ ne kaŋ. Because Gambia la problemoo temporary loŋ. Biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nana wo moyi? Alhaji Mohammed, ite ye kumakaŋolu miŋ faŋ fo First Lady ye, fo niŋ ite ye wo fo alifaa doo ye, a be ke la ɲaadii le? Kumakaŋo meŋ faama, niŋ ŋa a fo alifaa doolu ye jaŋ, bankoo fanaŋ be yelema la n kaŋ ne de. Alhaji Mohammed, i ka ɲiŋ kuwo fo ɲaameŋ, a ka munta kuu serious riŋolu loŋ de. Bari Alhaji Mohammed, hani saayiŋ n se i lamoyi noo le nak. Muŋ kumakaŋ siifaalu le wo ti, i se i senkaŋ noo le faŋ baŋ? Because munku janiriŋo, fry fish, tama daakulu jaaroo, because fenkoolu. Alhaji Mohammed, i fanaŋ waayi, kana kuwolu ke wo ɲaama waayi. Sarafatoo faŋo. Sarafatoo niŋ wo ye tili saba ke tiloo kono, i ye a loŋ ne wo ka ke ɲaamiŋ. Wayyaay Samba. Bari Alhaji Mohammed, jininkaari kiliŋ be nte bulu miŋ ye nte jaakali. Alhaji Mohammed, ite le tili foloo kasoo kono. Biriŋ m be kasoo la tili foloo, i ye n dundi jee. Muna kasoo maŋ diyaa, moolu ka sii jaŋ ne ka diyaamu. Kabiriŋ i ye n tinkita n kaŋ, i ye n dundi jee, m bi jee 30 minutes, ŋa n laa duuma. N ko m be wuuri la, n ko bari moolu si naa a fo Mahamadu ɲiŋ tariyaata ko. 30 minutes i ye wo ke kasoo kono, i ko i be wuuri la. Kee kanaŋolu be laariŋ karidendaŋo la, niŋ ite ko i be wuuri la, i ɲanta i lee la le. Wo wuuroo be tariyaa la baake le, wolu ɲanta i buutee la le. Wo soomoo m bi jee suwo kuuta, m maŋ moo je, m maŋ musu je, m maŋ baa je, m maŋ faa je. N ko wooy, Muhammad Rasulullah. Je, Alhaji Mohammed, soobee soobee i naata wakili wuuroo la le. Saayiŋ wo jomoloo keta le. Ko de, ɲiŋ bankoo la kuwo nte bataata le. Ali ko muŋ ne n diŋ ɲiŋ to, n na daa siyaa, Mahamadu la neŋ tamboo, wo le n soroŋ. Alhaji Mohammed, niŋ i be duŋ na ɲiŋ problème siifaa kono, A ka ke le ko niŋ tiya yilariŋ kuwo ye sula wuleŋo muta, i ye a laa a ka saatee kono le waliŋ. Ɲiŋ problème siifaa ka ke wo le ɲaama. A be laariŋ wo ɲaama le de. Bari Alhaji Mohamed, saayiŋ ŋa a loŋ ne de, Fatoumata Bah Barrow, niŋ ite ye wo too moyi. Bah Barrow, ŋa a miira hani i ye ate too saame laa le, nte be jenke la Fat Bah Barrow ye ne ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Inna lillahi. Kama kan. Alhaji Mohamed, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ moolu buloo siita i la le. Ɲinnu ye kuu ke nte la. Ge. Tili fula n ko n be wuuru la. Ŋa jaŋ juubee, m maŋ dulaa je. Ala maŋ ali tanka kasoo niŋ anti crime la. Bari Alhaji Mohamed, i be wuuru la waatoo miŋ na, kori i ye time o ɲiŋ jiibee le, i be wuuru kaŋ time o miŋ na? Kendiŋo ye time be ɲaadii, a ko n ɲe 7 o'clock in the evening. Wo mu Sunday le ti. 7 o'clock in the evening. I ye a fo la waatoo siita le. N ko a ye la ilaha illallah. Jaŋ buko le time o buka taa? A ko n ɲe hani de. Ite be daameŋ na wo le ye a tinna, but time o be taa kaŋ ne correctly. A ko n ɲe ite le maŋ tara taa kaŋ doroŋ, but time bi mu ŋi dem correctly. N ko a ye n jaakalita le. Alhaji Mohamed, ite le maŋ tara taa kaŋ. Taa wo kay, moolu be taa kaŋ ne, bari ite le maŋ tara taa kaŋ. Malta ye nte arrest Malta le. Malta kaboo niŋ ŋa i je daa wo daa, m maŋ hakoo tu i ye. Malta, m maŋ hakoo tu i ye. Biriŋ duniyaa fo yawmal kiyaama. N naata le de. N naata le. Tiɲaaroo keta le. Tiɲaaroo keta le. No problem, i naata le. Kaatuŋ Gambia bankoo kaŋ ŋa a loŋ ne bii. Bankoo be siiriŋ timing bomoo le kaŋ.